Despues di varios control di polis y salubridad publico na varios establecimento, a constata cu no tur caminda e kaarchi berde tabata na orde. Esaki a conduci cu mester a spera algun a cera algun restaurant. Despues di e sucedidonan aki negoshinan a bira mas consciente y Departamento di Salubridad Publico a haya nan mes mannan yen. E controlnan tin cu bisa a causa un tsunami aki den nan, paso despues cu un par di lugarnan a haya nan mes ta cera nan portanan pasobra no ta tin nan carchinan di salud. Nos a haya ora cu tur e otronan cu tin pafoinan cu no tin carchi di salud a dicidi di manda tur hende pa controla. Esei a hasi ku normalmente nos tin un 30 pa 40 persona ku ta kontrolá pa dia, el a subi te ongeveer 120 pa 150, ku pa nos kidena ta ta hopi drùk. E kontrolnan a kondusí na siere di algun restorant ku no a kai na agrado di algun persona i a opiná ku mester a atendé e asuntu aki di otro forma. Nana mi ta tende ku ya nos por a duna waarschuwing na lugánan, pero lei ta bisa ku no ta duna waarschuwing. Ta mes si bo pasa den lus kòrá, e polis no bisa bo, bo sa e biaha aki nana mi ta laga bo pasa anto otro biaha no, no. No ta konse waarschuwing, dus p'esei a bai di biaha tambe ariba dunamentu di but na diferente lugá. E but ta bai e ora bo e doño di trabou, pasobra lei ta pone ku ora ku bo tin un negoshi bo mester tin bo karchinan di salud tambe. Bon, nan mester na ordo pa bo personal. Anto si bo ta yega un luga, imagina bo ta yega un luga, anto tin kuater hende ku no tin nan karchi, anto di kuater, kuater ta traha, no tin otro hende, nan tin ku sera e luga tambe momento. Dus bo tin e but pa e kuater persona nenan, e kuater persona tin ku saka nan karchi berde, ku ta un hala di rekisito, ku ta extra plaka, plus e negoshi ta perde plaka tambe. Dus e ta Un straf ku mi ta kere ku e doño di trabou lo sintiel e sigur sigur i esei no ta eigenlijk e idea. E suma ku e establesimentonan ta risibí ta keda diktá pa Ministerio Públiko i lo kuminsá alrededor di 250 florin.